Ka maswabi madirelo a fashion prints a ne a sha ga sala molora fela. Le ntswa baeteledipele ba ne ba ntshepisitse gore ba tla mpha thuso e ke e tlhokang ga bone e ne le mafoko fela le go tshwarega ba sa tshwarege. Ke itse mongwe yo ka thusang, Lefika. Ke tsala me Popota yo ke dirang le ene, o ruta ka tsa molao. Ga bua Neo a bona gore e kete re itebagantse le dilalome. Ka nako e, Senatla o ne a feditse kwa Mmadikolo a ile go ikoketsa dithuto tsa kgwebo le madi kwa India le tsala ya gagwe Modiri. Botshelo o ne a feleletsa lekwalo la bobedi kwa Matebeleng Junior Secondary School fa go fejano a rona a na le ngwaga fela. Re ne ra sala baeteledipele ba morago ngwaga otlhe mme go senko e tswang le mina. My gift, ga se gore re itlhoboge. Nna ke lapisitswe ke go sala banna ba ba godileng morago. Ka raya Neo nako nngwe re le fanokeng le Mofenyi. A mena phatla a ba mphetola le seng kgone ba ka ipoa ka batho bale. Teresa le Lefika ba kopane kwa Mmadikolo. Ntsala ke o ne a isitswe sekolong sa molao ke bagolwane kwa mmerekong mme bobedi jo jwa tloga jwa kgatlhegelana. Ke ne ka tshwanelwa ke go tsaya maikarabelo a go mo bulela tsela ka le ditlhong. Teresa ntshebetsa nako nngwe re itlositse bodutu re ile go ja dijo tsa maitsiboa rotlhe ka bone jwa rona. Ba ne ba nyalana moragonyana mme ba tshola mosetsana e bong o ratile ngwaga morago ga botshelo a sena go tla lefatsheng le le ka kwano. Ntsala ke le motho wa gagwe ba fudugetse Matebeleng go tswa ga borone ngwaga morago ga tiragalo e bosula ya ko mmerekong mme se ne sa nthusa ka ke ne ke na le mongwe wa losika fa thoko ga me go mpokotsa morwalo. Lengwe le ne le gana go fola le ba bongaka ba feletswe ke maano. Ka go te maano ga a siti ke ne ka tsaya tshwetso ya go rekisetsa dinawa, ditamati le morogo fa thoko ga tsela kgolo e tsenang mo motseng.